Романтика, мӧд ног он и шу. Том гозъяяс Калининградсянь Камчаткаӧдз. Татшӧмыс миян странаын эз на вӧвлы. Йитны олӧмнысӧ ӧти семьяӧ Россия выставка вылӧ корисны Константин да Софьяӧс тулыснас. Пыр и сӧгласитчисны. Ӧд гижӧдчыны ВДНХ вылын Софья мӧвпаліс ичӧт дырсянь. А тані нӧшта коми ногӧн, мичаа радейтӧмӧн. Константин вӧзйис Софьялы петны сы сайӧ верӧс сайӧ дзик аслыс ногыс. Предложение делали посреди Белого моря. Вӧзйи Войвыв йиӧ океан шӧрын, Баренцев саридз, корабль вылын. Ветлім видзӧдлыны китъясӧс. Софа недыр унмовсьліс, и ме дасьті перформанс. Тӧдмасисны найӧ эз ӧтуввезйын ӧнія моз, а ывла вылын. Константин гуляйтіс улича вывті, кыліс гитара шыяс и аддзис музыкантъяс пиысь мича нылӧс. Ӧтлаын найӧ нёль во нин. Ну, мы вообще в целом любим коми культуру. Ми радейтам коми культура, та вӧсна и коми ногӧн кӧлысь ворсім. Ми вайим татчӧ миянлысь йӧзкост костюмъяс и республиканымӧс радейтӧм. Тані позьӧ аддзывны уна сикас культураяс, паськӧмъяс. Ми асывсянь вӧлім гозъяяслӧн шатёрын, документъяс кырымалім. Ме любуйтчи мукӧд регионъясысь гӧтырпуяслӧн костюмъясӧн, лунвывса нывъяслӧн уна рӧмаяс, Сибирысь нывъяслӧн зверь куясысь. Видзӧдан да гӧгӧрвоан, кутшӧм найӧ интереснӧйӧсь. Ми асьным радейтам путешествуйтны. Ӧтувтны уна войтыръяслысь семейнӧй оласног заводитісны выставка восьтӧмсянь. Ворслісны кӧлысьяс важ традицияяс ног. Сергей Мишарин да Асоль Истомина миян республикаысь ӧтлаасисны Россия выставка вылын колян во помын. Гозъя мӧвпаліс пасйыны свадьба кыдзкӧ вӧвлытӧм ногӧн. Гуляйтісны ВДНХ-ӧд колян во гожӧмнас, сувтісны гӧтрасян дворец водзӧ да шмонитісны: вот эськӧ тані кӧлысь ворсны. И декабрын мӧвпыс збыльмис. Том гозъякӧд шӧр сцена вылӧ петавлісны артистъяс. Петкӧдлісны коми кӧлысь юкӧнъяс: сватайтчӧм, пывсян, пир, нывъёртъяскӧд рытпукӧм, гӧтрасьӧм. Йӧзыс аддзывлісны коми оласног, кыдзи гӧтырпу пукалӧ печкан сайын, жӧникыс петкӧдлӧ вӧравны кужӧмлун, нянь-чегӧм, обрядъяс, нӧдкывъяс. Вайӧдны невесткаӧс керкаӧ зілисны ӧдйӧджык, ӧд кӧлысь сэки эз на вӧв романтикаӧн, а овмӧсын удж бертӧмӧн. И гӧтырыс лоӧ выль уджалысьӧн. Россия пасьталаысь 300 радейтчысь морт. Ыджыд свадьба заводитчӧ том гозъялӧн восьлалӧмсянь. Ассьыныс культурасӧ став мичлуннас петкӧдлӧм бӧрын гозъя сувтӧны войтыръяслӧн ёртасьӧм фонтан дорын, кӧні найӧс виччысьӧны ЗАГС-са уджалысьяс. Гӧтрасьысьяслӧн паськӧмъяс вылӧ позьӧ дыр любуйтчыны. Сэсся фотосессия. Та бӧрын томъяс мунӧны 75-ӧд павильонӧ, аслас стенд дорӧ. Софьяӧс да Константинӧс вочаалӧны нянь солӧн. Том гозъя гартӧны кӧвъяс. Важ коми традиция серти, кымын ёнджык кӧртӧдъясыс, сымын крепыдджык лоас семья. Свадебнӧй путешествиеӧ найӧ ветласны «Северное сияние» крымса санаторийӧ. Путёвка налы козьналіс Владимир Уйба. Свадьба дочери — это такое событие. Ныв петӧ верӧс сайӧ. Тайӧ зэв ыджыд шуд, зэв нимкодь и майшӧдлана лоӧмтор. Эг виччысь, мый тані гӧтрасясны. Кор Соня чужис, ме некор эг мӧвпыштлы, мый тані гижсясны ВДНХ вылын. Ме ачым коми, чайта, традицияяс отсаласны налӧн олӧмас. Шикарная организация, очень здорово, красиво. Зэв бура котыртӧма вӧлі, зэв мича, лӧсьыд. Том йӧзлы тайӧ зэв ыджыдтор. Ог на вермы ставсӧ вежӧртны, но нимкодь, мый быд гозъялы сымында козин дасьтісны. Ассьыныс шань сьӧлӧмъяс да гӧсьтъясӧс радейтӧм выль коми гозъя петкӧдліс ставнас Рытыв-Войвылын. Ассьыныс шань сьӧлӧмъяс да гӧсьтъясӧс радейтӧм выль коми гозъя петкӧдліс став Рытыв-Войвывлы. Россияса свадебнӧй фестиваль ВДНХ вылын муніс май 19-ӧд лунӧдз. И субӧтаӧ гӧтрасисны тані Сосногорскысь Сергей да Наталья. Анастасия Михайлова, Евгения Кладкевич, «Юрган» телеканал, Москва.